Kani lei bol khat kakoma asein, oi pu, kani lei phatchom dan chu. Mai lei, bal lei kiti ho, kolbu lei kiti ho chu, imacha ilhu a jong beh talou e ti chu. Kani lei in bol tou chan chu. Nang jong nabol lou a natha se hi, bol tang nang didi a khoh chi nahi ti kit nalai chu. Ahi chu, ipi jeh ham tile sum lentah mu nahi jeh ahi, mi atamjo hi kikham jou lou ahi. Ahinla hichu koi nabol ham tile, sum ngailu, hao teitei ding go ho. Hiche ho chun, kani lei chu lentah a kibol lai le, khovei le, kavaichatna, kachagatna, akichai e, tia hi, mi jousen abol e. Naga in jong abol, Kuki in jong abol e. Ahon ganja lei bol masang uva, Ukhrul langa Tangkhul hon, habol a nabol u ahitai. Khongdei lang kache a, Ngari lang kiti kho boncha kei a Ukhrul border ahi. Ganja lei hi jeng e. Houbung in jong ganja lei lentah a bol a houin hoitah a sah u. Kati a chu le thusei a isei uva, houin campus a chu ganja apho chu. Akikhen teng le, anoi lang ho, alekhup kit uva, achung langa akoi kit u. Karino til oja ganja ni ti chu. Eikhoigi special income ni ti chu. Hia hi, Meitei ten, narco terrorist ti uva, Kuki te seh dan a sei u hi, adih tah seh ma ajo a sei u ahi. Khamna thei a, pang lou kiti, Naga jong pang, Meitei jong pang, Pangal jong pang, Kuki ho jong hoitah kipang khom e. Thil chu ipan khom lou a le, imacha phachom lou a. Hia chu tuni a hi. Thil lentah hi. Li kasei nom e. Four great things. Thil lentah. Ibol ding uva Pathen in adei thil lentah. Li kaseidoh nom e. Mi jousen hichu Matthew bung 28 chang 18 chu ana sim u hite. Pathen in van le leiset a mihem bol ding le toh dinga asolna lah a alen pen chu The Great Commission atiuvin sapten. Matthew 28. Chang 17. Chuin Jesu aheng uva ahungin amaho chu ahouvin ajah uva, vana leiya thuneina jouse keima eikipe ahitai. Hiche chu nangho cheuvin, namtina mi jouse seijuiyin gasemun. Apa, Acha chule Lhagao Theng mina amaho chu baptize gabolun. Chule keiman nangho kapeh thu jouse hi aboncha anit dinguvin gahilun. Chule veuvin, vannoi leiset kichai ni geiyin keiman nangho kaumpi jing nauve. Pathen thangvah un hen. Hiche hi sapten The Great Commission. Kisolna lah a, Pathen in mihem, gancha, ganhing, chuteng le vannoiya ahing tapou, asolna lah a, solna lenpen. Pathen in agotna lah a, alenpen a ahin koidoh hi, seijui 12 ho, hiche khanglai a tahsan chate ho, kipana thupha hillang dinga asolna hi, neo hilou hi, alenpen ahi. Kipana thupha sei dinga asoldoh ho keng jong chu, Isaiah themgao kama aseiyin, kipana thupha sei ho keng hi iti hoiya hoi hitam. How beautiful are the feet of those who bring good news, ati. Kipana thupha ihin pohpeh ho keng chu ahoina lom lom e ati chu. Mihem keng hin jotna nei ahin. Keng hi chatlou a igei louna ding eigeisah ahi. Hia chu itobang keng ham tunia Vahboi le Solal chu. Vaichonga kahung lhon chu ipi a kahung lhon ham? Kipana thupha sei dinga kihung jeh a chu ikeng jong Pathen in avet nom ahi. Kipana thupha seina kakhut achai a chu Pathen in kakhut avet nom ahi. Kipana thupha seina dinga ka lei le ka kam ka man jeh a chu Pathen in ka kam jong avet nom ding ahi. Kipana thupha lamdol a, sun le jan a imu thei louva, Pathen thu akigelna lama, ilunggel, ilungthim jong chu Pathen in akipapi ding ahi. Hallelujah. Ka seinom pen tah chu, natoh thilbol kiti hi, kigel a, kigel masa kibol ahi. Kigel masa lou a la, kibol khatcha umlou ahi. Hijeh chun Pathen in natoh avet ahipoi, agel avet masat ahi. Jeremiah 17 verse 10 a sei chu, "I, the Lord, search the heart, examine the mind." Great ati chu ibola len asa ham, hiche Pathen kisolna hin. Pathen isolna hi, Pathen in len asa chu. Ipi a len asa ham, Pathen vet dinga akisol pa le, anatoh ding pa hi Pathen in, natoh lah a jong, akisol lah a jong, alen pen a koi ahi Pathen thangvah in um hen. Tunin missionary, evangelist, pastor, engol a tao, hiche ho sanga lenjo hi Pathen in akoi lou ahi. Prime Minister of India, America President, Europe a Prime Minister kilhengdoh ho, India gam a Home Minister ho, ahinai mihem vet dinga isol chu len ahi. Ipi jeh ham itile government on behalf a kisol ahi. Eiho vang, van government on behalf a kisol ahi. Vana pan alen e ti chu alen hi mai ahi. Jalan kasei tan, kiletsah ngailou chu, ilet le kichai chu. Hallelujah. Ka insung uva mi mong pen, aneo pen, avom pen kahi chu, ta kahi ti hoi vang ahi. Apen pen chu kachan ahi chu. Kathaset dan dan chu kapan asei ham. Thase tui du ati chu dih dan. Kan kote pon thovin tin bal le mai jong hoitah. Bal kitan changpah a mi a kihon a an aval lhah jou chu. Kei chu la sa themkhat beh ajao lou va le lut lou hel ahi chu. Ipi jeh ham kathaset jeh chu. Tavai chu ho hi, nalol u hi, mo tui tui di chu, ahi chu jingkah nilhah, natoh toh jeh chu nalol tui chu. Ineh pa tu hijongle, igil akhel phot nai le, lut lut jeng chu. Eimite lah Pathen thu kisei hi, asan asan, atui atui chu. Ahivanga iti dan a ivel lut thei lou tam, ti lhagao a kigilkel talou chu. Aboi dan hi na. Jesun great. Pathen in ibola, hiche ma thu hi great asah ham, ati chu. Na. Ipi jeh a, hiche hi Great Commission ati ham atile. Pathen in hiche lai muna asol ho hi koi ham ti het ngai. Mihem khat chu natong dinga kisol ahile, anatoh toh kitoh a min asol chu. IAS ding khat chu, chowkidar a pungvo khat kisol thei lou chu. Engineer khat chu, lekha helou beh khat chu engineer kai thei lou chu. Akisol pa hi, anatoh alet jeh a akisol pa jong hi, hiche toh kitoh a chu sol chu Pathen thangvah in. Koi ho chu kisol am? Tunia Pathen natoh hi, Pathen kin bol hi, koi ho chu kisol am ati le, number one, 2 Corinth 5:17 a, those who are in Christ. Christa um ho bou kisol ahi. A Jesu Christa na um lou a le Pathen in iti Christa dinga chu nasol thei dem kati chu. Mi jousen Pathen la chana atoh thei lou pi chu. Mi jousen atao man a Pathen angai lou pi chu. Mi jousen Pathen thu asei man a Pathen aman hilou pi chu. Mi jousen atao man a thil kidang soh lou pi chu. Amavang, koi ho chu Pathen in asol am tile, ibola hibanga len ham tile, na lentah tong dinga hi Pathen in mi neo asol lou ve. Mi len asol ahi, koi ham mi len chu? Those who are in Christ, Christa um ho. Khat khat eidoh jeh chu, oi pu, koi houbung a na um am? Kei houbung a ka um e. Kati, hoiya na um hi ong ai le ta. Jesu a ki um hi ta. Hallelujah. La. Bible chun KBC a um, KCC a um, UPC a um, CRC a um, Catholic a um kiti kimu lou e. Hallelujah. Akimu chu koi ham tile, those who are in Christ, Christa um ho. Mihem hi i umna na pu chu. America um ho ka hung le, America um jeh a hung in mu sang jeng chu. Airport i lhun teng le hon kidong ji chu. By the way, where are you from, brother? Hoiya kon em tile, Manipur a kon e ti chu. Sapte chun Manipur jong hetlou lai chu, Manipur ati chu, sum a vai chu ho, Manipur chu. Na. Jachat na um chu Manipur kiti chu, Sapten ahetlou chu. Lam, "Where are you from?" tile, mi kon, America te chu doh ngailou chu sap kang ti. "I am from England. I am from here, overseas." Na, tui khang lin ga rong ke te, mi na musang jeng chu. Aumna ji chu la. Eiho Satan in imusang de. Vana vantil te, vana ho le a ho imusang de ti chu. In Christ, Christa i um di chu la. Hallelujah. Tuna vele chun. Mi jouse Pathen thu aseina chu. Mi jousen Pathen na atoh thei chu. Mi jouse che thei chu. Amavang Pathen sol lou mihem kiti chu. Iche jongle len ngailou hi. Hallelujah. Pakai Jesun asei chu. Seiju ho koma. "He who serve me must follow me." John bung 8 chang 26 ma asei chu. Na, "I will be where my servant is." Ka lhacha um umna chu kei ka um ding ahi. Amavang ka lhacha pang ho chun ka nung ajui ding ahi. Must follow, ajui ding ahi ti. Tuna eiho iboinau hi adang lou pi chu. Atao tao hon jong Jesu kijui lou chu. Houin kai kai hon jong Jesu kijui lou chu. Christian haosa kahet te hon jong Jesu ijui lou chu. Hiche chu iboina. Hijeh chun Jesu najui a, Jesu kin nabol tengle, naneo lou hel ding chu. Ajeh chu Samuel koma asei chu, kei eijabol ho chu, ken jong kaja e. "He who honor me, I will honor him." Eijabol mihem kiti chu, ken jong jana kapeh ding ahi, kajabol ding ahi ti chu. Leiset chunga kakipana khat hi. Pathen lhacha kahung pan a, kakipana lenpen hi, iche chena min eijabol jong hi, kakipa val chu. Ajana chu kidei ahipon, iti kineosah vanga chu. Iken jong min asop ding idei lou va, mi asop nom tam. Ivon jong eini kisop nom vang min eisoppi nom tam. Eini ne tam idu vanga min saipi nom. Isol jouse chu ipi jeh ham tile, Pathen in eisol jeh chu. Pathen solna chang ho hi, Pathen in commission abol kiti chu, neo lou hel e chu, natoh jong len, akisolpa jong len ahi. Hallelujah. Hijeh chun Abraham koma asei chu la, "I will make your name great." Genesis 12, verse 3 a khu, "Namin jong kakithansah ding ahi." Langkhat a asei chu, "Namin jong lentah kahisah ding ahi," tina chu la, hallelujah. Hijeh chun Pathen in mi neo asem pon ahi, mi len asem ahi. Ilen lon lon uva chu, iche chena uva thilha jong eikichat lou chu. Tua ipi ta, Heumangcha New Lamlen a, khao a kikhai dia, a insunga athi jou nunga, lhadam leng intin, chate, U Lhaijaning te chu imu thei talou. Kei jong chulai chu kagollhan laitah ahin, ahivanga kahoimo laitah ahin. Kagon dan dan jong chu thil a kichat thei chi kahi. Athil ho tabang chun lim kikila khom le kikilou mai thei. Kagon dan chu kati. Chulai tah a chu Lhaining in hung ti min tin. Akikhai lihna laitah, akeng kingapna laitah a chu lukhop kakoi a, kaimut ahi. Kaimut kona, vo thilha ho bol ding nahelou le, tujan assembly bol ding, kei chairman a kapan ding, committee bol ding ve kati. Thilha ho invite kabol vang a hung lou ahi chu. Ahi chu thilha ten ahet chu. Solal hi koi toh um khom ham, koi a um ham ti chu min ahet lou vang a thilhan ahet chu. Hallelujah. Hiche ni jan a pat a chu taona jong kaman lou pi. Thilha ho, hiche te insunga akichepna chu thipchet jeng chu. Kagel gel le Christian duhdah lou ho sanga thilha hon sei ngai kati chu. Eiho le chu khai ni ne ho teng le mi. Sot a kine ta kihai thei mama le. Ta het tu kituh chan ahi chu. Pakai Jesu hung tokah a khai ni ni a thi dia kigo tam a tam chu la. Eihon ju don sese phalou mi ti lou pi chu. Sei ngai lou jouse hi. Aphalou hi jing. Hijeh chun tunia hi point number 1 a kasei nom chu ibola hiche hi. Great Commission kiti ham tile Pathen in asol ho hi, Christa um ho bou asol, Christa um kiti chu leiset chunga nel kit talou ahi. Chutile, vannoi a kona kikoudoh ho hi, Pathen in vannoi a asol kit chu. Nahet diu khat hi, vannoi a kona nakoudoh lou le, vannoi mite a dinga nakisol lou ding ahi. John 15 verse 19 in, vannoi in nahot lou le, lungkham hih u, lunggim hih uvin. Ajeh chu keiman vannoi a kona kalhendoh, kakoudoh jeh uva chu, vannoi in nahot ahi ti chu. Nahet ding khat hi, vannoi leiset thil ahung teng le, vannoi leiset thil toh nakitoh lou ahile, vannoi a kikoudoh nahi ti asa khi chu. Amen. Ila. Tahi ka, tijat nom dan, Meitei toh ikinan, Meitei toh ibang gam tauve. Ibe te toh 93 ni kinauvin, Christian le Christian, ini kina uva, ini kitha jeh uva, Meitei ho lah a Pathen thusei ana ha chu. Ipi asei uva Meitei hon, Jesu Masih in hattokna re tiu chu. Jesu a ho le Jesu a chu kidou lou chu. Pathen lenggam a chu kidouna umlou chu. Hiche a chu Pathen thu hi Christian, Naga le Kuki jeh a Manipur a Pathen thu achal thei lou nei, thilha jeh hilou pi chu, Naga le Kuki ho hi. Abang kom le. Me tui tah hon jong a chun, me hon nu khu apol deh duh a le koiman aneh nom lou. Kon khat in tekah khat a cha tui tah hin sung hen lang, anap nih hen lang, anap chu themcha khat glass pang a chun beh hen kadon tah le kati chu. Sana beh jong le kadon lou ding. La, acha chu tui nante, acha chu alhum nante, ahivang acha khon chu thin lou a le kadon lou ding chu. Sometime, abang kom le, Pathen thu apha na pha, aseipa le Pathen thu akitoh lou jeh a, min Pathen thu apom thei lou jong um ahi. Tuin ka aphatah in kingaito. Na taona. Chule taona jong hi, Pathen amo ngai hilou pi chu. Vannoi a kona kikoudoh. Jesu Christa um ho taona chu Pathen angai teitei. Pathen hi jou lou ahi. John bung 15 chang 7 na sei chu la, ka thu nanga um a, kei jong nanga ka um ahile. Hallelujah! Ka thu jong nanga um ding, kei jong nanga ka um ding. Na got chan thum in, na kibolpeh ding ti chu Pathen thangvah. Condition khat akoi chu la na. Hichun tuni Vaichong Mother Church, KBC pumpi a dinga kineppi um tah. Alhatah thei pouvin e. KBC pumpin ahung vet chu hoiya hung kipan ihi uvem ti chu ahin vet teng le, Vaichong houbung e. Mother Church. Hia chu hoitah in ngaito diu. Vannoi in eihot thei ngai. Vannoi hot thei ho chu Pathen in asol ahin. Hallelujah. Hia chu len ahi. Chuteng le, anina chun, Pathen in alhen. Pathen in alhen chu, appointment. Tekah khat na mi khat chu natong dinga appointment akibol teng le, appointment bol ho chu min avet hi. Tun service che che jong le IAS officer ahung hi teng le central in appoint bol chu. State langa ho hi, tekah khat na MPS, MPSC. State service ho sanga chu min central service langa hung len ho chu aja chu. Ipi ham tile appointment authority chu. Appointing body chu ahin vet teng le, alen hon alhen chu min aja mong mong chu. Hia chu asei khu lang. Pakai Jesun seijui ho koma, nangho neilhen ahipoi, ken nangho kalhen nahiuve. John bung 15 chang 16 ma sei chu la, nache uva ha ga na ga na diuva, kapansah nahiuve ti chu, hallelujah, Pathen thangvah in amen. Ibola kapansah u ham, ibola kataosah u ham, ibola kipana thupeh kalhen ham, keiman kalhen uve hi. Nache poupou a, nabol poupou ahile, ha ga na ga na diuva keiman kalhen nahiuve, nangho neilhen uva ahipoi ti chu Pathen thangvah in amen. Veta. Appointment kiti hi, houbung hon, tun missionary taopi ho, KBC na vah ho, pastor kahipoi, evangelist kahipoi, Bible a chairman a pang, BD a chairman a, houbung lamkai a pang, doctorate khat a chairman a, general secretary a hung kai, hithei nai, houbung appointment chu ahithei e, certificate na ngai e. Tua hi, houbung jouse kilolna chu ipi ham tile, General Secretary khat kai thei ding chu doctor hi ngai chu. KBC a jong ta hi, Doctor Paolam hi hung kai teitei ding chu. Ka ginmo. General Secretary nga qualified chu, ahi chu tor ja ba chu doctor. Na. Ahivang Jesu jao lou tor ho hi. Tor ngeng mung soh kit chu na. Akhoh da chu kati. Min Pathen in eiman jeh a, Pathen apan jeh a, panmun sangtah ipan chu pha chu. Ahivanga, degree maimai jeh a, Bible college sangtah ijil man a, lamkai khat mo pang jing, asei, abol ho le ivet le Jesu toh kitoh lou, hiche chu houbung tamtah iboi nau. Chongthu jong kilou louva, Serampore certificate choi lou chu, pastor a pang talou ding ti chu la. Hijeh chun ken kasei chu la, Pakai Jesu hung thah hin kit lang hijongle, solchah 12 ho khu chongthu a pastor khat cha kai lou ding kati chu. Sol a jong kai lou ding kati chu. Ahi chu Pathen appointment ahi, degree base hilou pi chu. Faith, commitment, calling. Pathen in tahsan a, Pathen in lhen a, Pathen in pansah le hithei jing hi chu. Ahivanga mi khat chu, hiti chun um jongle, tulai condition a. Serampore certificate kachoi lou jeh ahi. Hijeh chun kalunghang a, thilha vop ho khu certificate choi lang kavetsah tauvo. Pot in, ka certificate hi namu am, tin bol le pot lou ding kati. Ajil ho kadem poi. Aphapen vang chu Pathen kouna kichang masa hen, Pathen a konin lhendohna kichang masa hen. Chuteng le, vannoi leiset mite hi chihna jong hetna jong akhup athal a ile theina dinga sangtah jil vang chu kapom kit ahi. Hichun tuni jingkah hin Pathen in appointment apeh ho chu. Apeh jeh a chu, hiche hi Great Commission kiti ahi. Hallelujah. Anina, Pathen lenggam a um ho. Nahet ding hi leiset a hi kivaihomna itah itah beh lamkaina poh jing chu. Vaichong phatna dinga, haosapu, ahi chuteng le, pastor pa, ahilou le houbung lamkai ho. Chuteng le khosunga village authority ho chu. Hiche chu napoh chu. Thil jouse hi na. Hijeh chun leng khat jong kikhel teng le, dan a kikhel e, ti chu Old Testament a kimu ahi. Amen. Hijeh chun tua hi Pathen in, leng vannoi a leng jouse hi, Pathen in khel dinga, leng khat eitunpiu chu koi ham tile Jesu chu kati. Pathen thangvah in um hen. Adih e tiu sin khut beng te. Keima, ka life a kathi chan geiya, lenga kanei chu Jesu tailou, adang vang, solal chunga leng ponte tahi ka um jeng. Ka inneipi athi jou nunga, ka nite ho hung uvin tin, Lalboi, ji nanei a pha e. Kei ji nei le ji neilou, nangho kisah lal na ding neo khat jong ajao lheh kati. Anei ding pan kadet thei ni le, nangho kahin hetsah jong ngaipoi, kanei le kichai. Kadet theilou le, kanei da le kichai hi. Nangho a kingam ahipoi ji nei hi kati. Nakilungset a nakiseipeh ahi, hung ti kit jeh tu. Nilungset jongle seidan kati chu. Ahi chu, Pakai Pathen in kichenna phudoh nia chu, Kuki ho kou a committee toukhom ahipoi kati. Nang pa jong vang hi ata eidalhah. Na, ale khat hung kit chu. Lalboi, ji nanei ding ngai le. Nungah ve hih in boi. Aji thi ham, nang tabanga. Ahilou le nungah akul thet ho ti chu. Pressure cooker a kihon jongle min talou di ho gan khu advertise ho. Ei chun la kinei nga lai le, hiche chu kidei kit lou. Na, kinei nga lai nungah thengsat kidei kit le hi chu. Ei akibu vanga chu kati na. Athengsat kidei kit chu. Ya hi. Koi nasei ham, ipi nagel a chu chu nasei ham tile, ken kagel e te. Nang gel gel bol dinga Pathen in kei hi eisem ahi kati. Kaninu koma. Tukal kikum te hi ve. Ahung go ho hin khamin. Kahan ponte kati. Tu pat te di imacha kagel thei hih lai. Pathen koma tao te ding e ta. Chomkhat jouva chu taona kaman a le Pathen in kanei lou khohsah chu. Genesis bung 2 chang 18 na, pasal achanga aum hi aphapoi ti chu. Phatmo sanga nei chu phai ta, ji kanei kit chu. Ahi chu kanei lou va le, mihem hina chu, koiham khat chu, hung kive hiu hu mai thei chu. I mit jong chu hung leng de du mai thei chu na. Hiche a hung soh kah a chu kinei doh apha e. Amo mong a jong chu numei achanga um apha poi ti hi kisun lou chu. Pasal joh hi achanga um le apha poi ti chu la. Aphat lou sanga chu kanei chu. Kanei phat na aphat dan tah hi. Kachate jouse ama kavet suisa kei ta freestyle a kakichep kit chu. Konkhat aphat lama ve ho chun, oi pu nabol hoi le, ti. Konkhat ase lama gel ho chun, an mai kha de, ti kit de chu. Ipi kamai kha de sei sei na alau ham kalungdong. Sia chu, tunia, in the kingdom. Pathen lenggam natoh ding ahile, Pathen lenggam sunga um masat ngai chu. Hallelujah. Amasatah in, ama gam le achonphatna hol masa uvin ati chu la. Ama gam. Tekahna chu tunia hi koi thuneina gam a na um am? Mi tamtah in, i bete Naga hon, Kukite na machal thei lou nau hi, hausatna na kipoh nalai ji uve, eiti piu chu. Keiho British hon eidalhah lhah uva hi, village level a hi, democracy kapom uve. Hiche a chu keiho hi, gam jouse jong hi, keiho gam hi jeng ahin, mi khat gam hilou ahi ati chu. Hia suggestion kapeh nom chu, na lamkai ho nadet thei ahile, gam jouse hi mipi gam hisah uvin khuti le, koima chan alona jin ahet lou ding ti, Naga high thinker hon eisei pi. Ahivanga eiho hi low thinking kahi jeh uva hi, high thinking ho chu isei ahile, low thinking ho det thei lou. Hia hi, ipi ta, tu chunga ilapiu semdoh chu, igam hilou ham ti semdoh pa chu ipi ta min chu. Mangboi, LS Mangboi in la asem a, igam hilou ham ta mi tamtah akasah chu ken. Ken answer kape chu, igam u ahipoi kati chu. Hichu khu ikhel diu ahi, nagam hilou ham ta ikhel diu ahi kati chu. Ala khu dih jep kasah lou, nagam hilou ham. Eichong khu haosa ho masanga sah ding chu, nagam hilou ham. Na, atah hi vele chun thinglhang gam a vele chu atamjo haosa ho jam ahi chu. Baichung pa hi kakipah chu, agam a um chu. Ipi abol ham vang kahe na, agam beh a um a chu la, kho a um chu la, pachat um chu la. Khovin kai chu la. Pathen thangvah in um hen. Haosa jong chu kadem hih e. Haosa hi ngal ngal ahile, haosa chu hao jong hao hen. Mipi jong vah jou hen. Haosa dinga dih kasah khu Haokhotinlen hi chu. Amin jong Haokhotinlen hi a. Hao jong hao hi chu kati. Hao jong haosa kit hi chu kati. Kitoh dan thum ahi chu. Ama jong hao, haosa jong hi. Amin jong Haokhotinlen hi chu. Bol hoi dan khu kati. Kei a toh dih chu, kei a hi solar. Sapa va solar. Nisa ti nei chu na. Vah ti nei chu. Matthew in asei, "I am the light of the world. You are the light of the world." Vahnoi vah nahi ti chu, salvah nahi ti chu. Imin jong hi themkhat pohdoh ngai chu. Eiho lhingkhu ning kitin chu ning deh duh. Imacha lhinna jong umlou. Chu chu lhingkhu ning lou chu. Imacha lhasam umlou ding. Ning chat ding. Na. Abul lhingsetna inchen asem ding chu chu lhingkhu ning hi chu. Vah khu lam tin ti, vah kha lou in a tou tou jing kiti chu. Min toh kithoh lou chu la. Imin jong pohdoh ngai chu. Ya, ka gel ji le. Eimi ho hi kitoh hi, imin jeng jong kitoh lou chu. Haosa kiti chu chu. Ta Haotinlen khu, ka kipa dan khu. Khochak a khat adam uva le, RIMS a lhut jeng chu. Sum jong aman apohdoh. A khochak a ten ol ol a kisah da kho bolpi chu. Doctor a contact pi, a gari apohdoh, hospital a lhut lai le. Hiche chu kei ka haosa poi le, iti ba ka lungset da dam kati chu. Khochak ho toh, photah kei chu attachment anei chu. Khochak ho toh relationship anei chu. Asum le pai jong a-it lou chu, khochak a dia chu, tu jeng hi chu. Asah lou jong la ngaidam jeng hi chu. Hiche chu chu la haosa. Amin toh kitoh e kati. Hia chu Jesu Christa lenggam kiti chu. Koi ham? Tuna tahsan ho jouse hoiya i um uvam? Pathen gam chu i um nauva hi. Jesu Christa lenggam hi chu. Jesu Christa lenggam a chu Jesu thu che ding chu. Tua hi thingnoi mi lenggam hi chu thengtah sei ding. Thingnoi mi ho lenggam chu. Kani lei jong hi thingnoi mon hoi tan khau le. Koima chan bol hih ve ta, tao tao jong len. Kani keh lou di chu. Kani kiti chu tava keh thei le, tou thong a sona ka hou ta hi diu. Ei kipang ai chu la. La, tava keh thei lou di chu. Ahivanga iti anga na dinga pastor hoi ti ka tao vang uva hi. Kani hoi cheh, hoi cheh jeng chu. California ho hin Pathen ampoi, Pathen ataipong u, Pathen douna ngen a la sau, Pathen douna ngen a hinkho man u. Pathen in tu chunga ahal vam jeng kho la. Tua, Peter mo, la sa them tah tah. Tu tah chun ka ga ve, ahi ve to. Nunga hoi silsel nu jong khun gospel la sa tah chu la. Amo sa lou chu ka puma sa kit u chu na. Save California. California huhdoh teitei in ta mitlhi longa gospel la sa u chu Pathen thangvah in. A California ka vam jong le, a cheng ho hinkho kikhel chu Pathen kipah ahi chu kati. Pathen thangvah in. Tu chunga meilhon in le lou an hal le. Kei vang pha kasa chu. Akisahna mun dihlou hita, akimakah vam chu pha kasa. Sul a la masa kit nalai chu, ka kipah dan dan chu. Ka kisah lhon a pan ka jinu toh ka kiphun phun na lhon in hi chu kati. Ama neocha sai te, pha jong hi sei thei poi ti chu ka loinu hin. Kei hin ipi kisei thei gam i sah nga lai le. I bonchauva len dom dom a chen te ta, len ta kasa le a ceiling kijou ta. Go va kit chu kati kipah dan chu, abul a pat a, tu chan gei chu go va hi chu. Gangte hon santing mei a, Paite hon ahal lai a chu, amahon hal kit le le, keiho jong semphat ding katiu, ahi thotho e ati chu. Akisah dan himhim hi diklou ahi ati chu. Akisah dan jong diklou ahin ahal va mol a pha jeng a ta pat a hi, hoi ta, kisa hoi dai tai. Ata, ati bang uva chu eimite jong tai le tong, phaitol a natong lou hon, na an toh ta chu. Inchen kisuh lou musit jouse jong tunia hi, Pathen lama akibol khel tai anti thei chu. Ichung uva thilsoh ho hi Pathen lama kiheina inei ahile, nothing bad, aphamo umlou chu. Pathen thangvah in um hen. Is a great ahi. Hijeh chun, len ahi, Pathen thu che ding ahi. Paul kha ve tang. Christian sumang dinga kigo a, Bible thempen ama khanga. Jilna sangpen. Paul kho ka gel gel le, KBC ho dei chi tai chu, Doctor Paul. Tua hi service kihol tha le kei vang, ila nai sai ve ta KBC ho. Chong tho jong ila ta lou diu. Ahi chu Bible kisim lou chu la. Mi khat in, "Oi pu, Bible nasim lou?" ta, "Jingkah nilhah in kasim e," kati. Koi Bible sim lou vang. Pengthah jousen Bible sim chu na. Lou, chu chu kasei nai poi, pu. Bible college a nache ham, ti le, chena kham kasa ha, kache lou ahi, kati. Ahivang a lekha kathep lou jeh a Bible kasim lou. Ahi chu BA certificate kinei lou hin tin diploma a kipat di chu kagel a le Himalaya Mountain a kal dan a kagel. Ahi kasim lou. Kasim lou a kham kham. Pathen in experience ipi ho chu kisei ahi ta kivah le le. Asim ho jong kadem poi. Kahet lou teng le sim ho kadoh chu. Theological background ipi ipi ho khu seminar angai teng le kei vang chun. Ta Doctor Paolam hoi goi ngai chu. Akeiho loi evangelist Bible sim lou jong hi. Chapa kai. Koima hil ngai lou, koima pho ngai lou, tabanga um lou jong kium kit dei chu. Chong chu dih dih lou ai. Asim ho chun ahet gil e. Onkho in tu chunga GMFDI chungchanga thu asei a, wanted lha lou ai kati. Tu athah beh a chu Pathen in, hou le san atong ho ajep dei tai, ti chu aphon kit u chu. Number 1 Onkho, number 2 Solal chu. Lottery kaphao kit lhon e. Na. Kahe iti le jep go nam tu chan ga vang eijep lou pe. Chu chu ve ta. Pathen in ama jep ding, ajep ding ti, ichi sei lele, CID a, Pathen lhagao a va lele ding chu Bible a kasim doh. Eiho kikah a lhei lele, Pathen lhagao hilou. Hia chu, tuin kah hi, isei u hi Pathen thuneina ahi diu ahi. Ipi hijongle Pathen lenga, alenggam a kium ta, alengpa thu a kichon lou le chun, lengpa vang chun, iti jongle eithamna diu um kit ahi. Hichu chu hi tho ahi. Hia hi, Jeremiah 40 lam chu isim mai le, kalhacha na natoh thei vang uva chu, kamo kipai poi. Duha lungthim thuh tah tah kin bol ho chu, those who serve me deceitfully ti chu sap uva chu. Duha thuh tah a kakin bol ho chu, gaosap chang hen ati kit chu. Gaosap chang ding ahi ti chu Pathen, mihem in gaosap chu imacha lou pi chu. Pathen lunghan khon te a gaosapna hung lhung ding chu tijat lou mai. Kei katija hita jong. Ihinkho hi kavet nai le tijat jat um kasan e. Hichu chu hichan kai chun chai phot u tin. Anina hin, the great patience and concern of God. Missionary natoh. Missionary na ibol. Missionary a dinga houbung ikisah lal nau hi. Ipi jeh a ibol ham tile Pathen in hiche hi patient, Pathen agel khoh chu. Pathen pohnat ahi chu. Kakipa dan hi, kahung pengthah hi, lhagao mangthah ho dinga kamitlhi hung pul chu. Kapenpi hilou hel ahi chu. Kakhova mi athi tile kakipa chu ahi chu, athi ho hi, kei toh kitoh khat cha umlou jeh a ho. Thi ho va kache tile kakipa dan tua pat a vang suti kikilha dei ta, hiche pan eibol gim jing hin athi tai ti kahi chu. Kaveng uva mi athi tile tamjo koi kana ti ham, kamitlhi hul that. Athi pai a kakah khah lou chu. Ahi chu athi ho hi khatcha hing dinga kadei lou ngan athi a khu kakipa hi chu. Ibola jou kisei da. Kaneo a pat a eibol genthei pa athi nia chu. Acha kitha le kalungjat hi chu. Na. Kapohnat lou chu. Ale mihem thina hi Pathen in apohnat chu, hallelujah. Thi kiti teng le tahsa thina igel khoh uvin, Pathen apohnat hi lhagao thina ahi chu. Thina chi ni um a chu khatna separated from God. Pathen toh ikikhen pau, kicheng khom talou, kivop talou, Pathen toh kiguijopna um talou, hiche thina chi khat. Anina, uselessness of unbelievers. Tahsanna neilou ho, aphatchom lou dan dan chu. Pathen a dinga phatchom lou, pen vang a pen a peng hoi, athi chan geiya Pathen a dinga panna neilou va, hinga panna neilou va, thi igamsung uva dimset chu. Hiche ho chu Pathen apoh. He is a great patient. Pathen apohnat pen tah hi. Lhagao manthai ding hi apohnat ahi. Hallelujah. Hia chu Solomon jeng in jong Pathen lhagao achan a chu ana seidoh chu la. He who wins soul is wise. Lhagao mangthah khat hin lepui mihem chu miching ahi ti chu, hallelujah. Hia hi tehse kakong kona kacham o le vang kahepoi. Kachal thei tah ahi. Huhhingna thu tailou Pastor Solal hin kahin seilou chu seminar a kalunglut lou pi chu kei. Lhagao mangthah khat, jan toupi a, counseling bol a, mi tamtah hin puilut ding Jesu Christa tonsot hinna anei ding chu Pathen in agel khohpi ahi ti chu kapengthahna kagel. Haosapi hi kasuhmil theilou chu, Vaichung Haosapi hi. Mi dinga vang kahepoi, kei vetdoh la hi, khosung, vengsung aboi teng le, houin a luna mitlhi longa kap a tao ahi chu. IM missionary vah masapen hi, all Manipur a Kuki Zo chate chenna jouse a, IM missionary vah masapen hi Vaichung ahi chu. Na record hoi a hoi chu. IM history kisei teng le, the first supporting church in Manipur is nothing, no one but Vaichung Baptist Church. Indian Evangelical Mission record a um e. Pathen thangvah in um hen. Kipa um lou ham? Gaikot, na missionary pa jong chu Gaikot chu. Gaikot hi retire ta chu tua. Retire in tin khatvei Nasik a conference a chu hung kimupi chu nang jeh hi chu la, nangho jeh chu nang. Brother Solar, May I know more about my supporting church? Ken koi ham kati le, Vaichung Baptist Church. They are faithfully supporting me. Hallelujah. Kipa thei, Oi Pu Holngam to, Oi Pu Pausei khanga chu, Good News Manipur an bol hona chu, Gaikot hi, Vaichung ten IEM a sot sot na ngah sah uve. Hiche a jong chu tehsepi a na, hilai ho lamkai tamtah na uva, local church a na um ding chet u. Nangin sei in. Um in nati na chu ka um ding, ei ti leu jong chu, ei ngailut dan u chu kati. Hia ken Vaichung a kahung tile, thil tamtah kageldoh chu. Ken Vaichung hi, khodang tobang kagel thei lou chu. Hilai a seilen tobang kakigel thei chu. Chule, kou jong nei ha kou pen u chu. Midang in eikhop jong le, nahon eikhop thei lou hi thil khat vang um ahi chu. A thil khat chu nahon nakihet nauve kati. Tu chunga kahung kit in, Pathen kathangvah in na. Long beh kahitai, soi chu kigel le, mihem hinan ilungthim hi ahung na gu jin na. Seida tau tin. Ipi jongle, hiche Vaichung hi Pathen in missionary natohna a, movement a dinga, ana chodoh masat pen hi, IEM context a kasei hi, Bible in asei kati ahipon e. IEM context a masat pen hi. Anina tua KIBC Kangpokpi khu, anina second supporting church ahi. Ale, missionary akum akum a KIBC khun, FMPB a tukum a jong khat alah beu, IEM a alah beu chu. Local evangelist jong Mangboi nahet diu vin. Oi Pu Mangboi kiti hi Korea Bible sim ahin, ama Pathen in tulai khangthah lah a aman loi. Pathen thangvah, kei dinga hi tahsa lam dol a kapute ahi. Tu chunga Vahboi jong hi Mangboi koma chu jan khat gih a, Mangboi in phone in bol a, kan pu ahi. Na. Pu Chungkhoyang in Jesu nei hinna nom ti la sa, aban Pathen apeh talou. Khatvei katong in, he pu, iti dan a la ban hi nasem lou tam tile. Kala sem hi Pathen ipeh mong mong ahin, aban ipeh tapoi ti chu. Ahi chu ala sem khu bulhing behseh a, aban ngai talou chu. Hallelujah. Aban ngai talou khu la. Every verse khu Bible quotation atam atam chu. Hiche a hing behseh a. Hiche Jesu nei hinna nom hin eimi chenna jouse achot hita chu Pathen thangvah. La khat seh seh asemdoh, la tamtah kisem, Pathen aman lou sanga, khat seh seh Pathen aman la chu, vannoi pumpi achot kit chu. Zou in jong asah, Sim ten jong asah, Vaiphei jong asah, Mizoram ten akilet doh asah u chu. Ipi ham, la vanga Pathen in apeh ji chu. Tulai la sem ho jong hi, khatvei kikou khom man vei kichan kivei le kalungjat na tam atam chu. Mi demna la pou kisem. Pathen houdan ding pou kisem. Sermon, la kiti hi sermon hilou ding chu. La kiti chu Pathen bou vahchoi ding chu. Ya la sem ho hi khatvei kikou khom man consultation kinei le kati chu. Tua la nasem ho ahile, mi dehna la sem hin, mi seisetna la sem hin, mi douna la sem hin, mi puhna ding la sem hin, Pathen kipana dingin la sem un ti kaseipeh nom. Asem sem man, chingthei tah a sem ngai chu. Pathen kivahchoi ding chu. La kiti chu direct Pathen hi ding chu. Pathen vahchoi ding chu. La kisemna khu mihem kivahchoina jaolou ding chu. Mihem thu jong seilou ding. Pathen athilbol theina ho seiya sem jeng ding ahi. Chu themcha khat kathu hi jongle kahin sei hin tin. Min sei in ati jeh a chu kahin sei ahitan na. Chun anina, Pathen in ibola, hiche hi great patient ati ham, Ezekiel 18:32 chu sim a ahile, koimacha thi jeh in kakipah poi ti chu Pathen. Hallelujah. Pathen in apohnat chu, apohnat na len pen chu, mihem khat tonsot thina chan ding hi Pathen nomlou. Hallelujah. Tunin nasum nei inam. Mihem khat napenthah ding ahile, home crusade, nacha khat apenthah na dinga, lakh 2, lakh 3 nasen chu, Pathen in mingol nati lou. Nalou ham. Haosa khat, Pathen ahet kiti hi, khosung mite vangbohna ahi chu. Ilamkai MLA khat apenthah chu nam pumpi dinga blessing ahi chu. Blessing kiti ngo hung hilou pi chu. Pathen in blessing hi koi through a pe ham, mihem pang lou a Pathen in mi phatthei boh ngai lou chu. Mihem khat chu Pathen a kou a, hinna nei a, Pathen aw ja a, pengthahna nei teng le, hiche nu, hiche pa through a chu Pathen phatthei mun chu mipi chunga Pathen a hop chu. Mi 4000, 5000 gamthip a vah jong chu vele chun, mi chapang neo khat in, nga ni le changlhah pheng ngan choi kha jeh a chu mi chu a chun en ani chu Pathen in direct a vana kona avah lou pi chu changlhah. Jeh a pheng nga le nga ni a chu. Mi chu a chu vah chu. Paipeh 12 vana lai chu. Hallelujah. Pathen in phatthei boh teng le aval um teitei chu. Eiho jong hi ve tong o. Christmas teng le, neh va seh jong le, me val khu kihe kiu kit chu, bel ijat val am. Bu ijat val am, ti u. Ipi a, i so kho bui phem te le, avohcha ding gel chu, avohcha ding, auicha ding. Ama va jong chu phatan kiti lou lai chu, ka uicha ding, ka vohcha ding. Nupi ho dinga Christmas hi buka channa. Buval channa hi se. Bu neh pe nang hung. Sagu kipai ma ho, auicha le geldoh nalai chu. Na. Aval. Pathen thangvah in um hen. Pathen in mi phatthei aboh teng le, aval sehna pe chu. Amen. Eiho hi, eimite hi, i chih behseh uva aval um thei lou. Aval um mama lou. Thing kha lou. Nupi khat in, "Oi pu, iti ka tao vang, ka insung a hin, avah nom teitei, avah nom teitei." Na vah ni, avah ni chu. Kei ni ve ta. Ka vah lou pi kei. Tang gal, mi jouse gal jam a mi relief center a jot soh kei chu la. Solar kang jam a le MLA te na phit. Ha ha. Minister te na chat, kileu lut chat chu. Ka kigotna nei sao ham. Amahon i umsah nom chu. Ipi nam Pathen mi khat kikoi le, phatthei boh kichang de ti chu mi ngol lou chu. Aphung min jong na het chu la. Mi phoitah lhoh kichem hi Kipgen ho chu. Abana Touthang hi kit chu. Mo len len chu seida tau ti i het sao hi. Chongloi Hangsing la hung vet na le Hangsing ho kha lhoh kichem chu. Chongloi ho kha la khong khat te su tu po la mong yen tu tung tung tung. Mun khat a cha lunglut tah khong khen na mu vai le phung min doh ngai lou chu Chongloi ho hi. Kei Touthang ho chai le tun na ding am lou va le kichat kit lou chu. Ijat val dam. Kilhin diu nai mo ti hu question masa chu. Sa kihopna dia lang sa choh nei jong le, aval ding ding na mo. Asung be val lou, val na lou dam. Ti hu calculate masa chu. Manthahna mong mong a chu siki jong kituh lou hi chu. Keiho version. Na, aphamo behseh chu hilou. Ahivang apha pen hilou chu. Hallelujah. Pathen chun mi phatthei boh teng le aval seh na phatthei boh. Hallelujah. David hi Pathen in phatthei iti boh da dam kati chu. Leng akai kai a chu. Alenggam a genthei hahsa meithai chang jouse ageldoh chu. Eimite hi, iti jong le hao hi ve tau chu. I hao louna ding kahe chu. I hao pau pau le i geldoh hu. Ju toh numei hi chu kati. Ju jao tei tei chu. Inkote Naga ho chu leadership atuh teng le khamna thei, ngolna adalhah u chu kikheh dan u. Mizo te jong alet pou pou ahile kineosah ve tau. Eiho chu let pou pou le kiletsah den tin jong kisuh hi chu. Chomcha kisei in kiti kahe, kiti tam hung sao gu kit. Jong le, point ni a kachai dei ta, point li ahi, bon kisei le. Sun lam te continue ti ahi chu hoi kasa ahi. Great. Anina chu ipi ham, great pressure, great concern. Mihem hi igel khoh khoh kibol ahi. Hallelujah. Tun jong Pathen agel khoh hi, buipi leu hen, Pathen hung jao ding ta chu. Hallelujah. Meitei ho hi Kukite enemy hi naisai lou chu. Biren jong hi Kukite enemy lou pi chu. Kukite kisemphatna ding le kigoltohna dinga Biren hi Pathen in aman chu. Aman akihet lou pi chu. Ikihou thei te la ka kha sei di chu. Nga, aman adei ho, nga mu puron lentah kg 5 beh ho chu a. Nang tani, nang na khangdaba wani, nang si so na si na bani, Kukisinggi punsi, semgat sagatpada nangna maru oiba nu minister ni. Ta biang jong khat ve khop, sop di ka kila lai. Hi do, akitoh lou te, min gal in bol phat hung kitoh do. Taokhom thei lou te, gal in nei phat nei taokhom. Pastor kiloikhom thei lou te, ta Kangpokpi District Tribal di, ipi ti ba Leaders Fellowship anei u chu kati pastor ho. Ta khu gal lam kichai thim phat na hi, pastor kiloikhom hong lhom che, lhom che, lhom che chu. I tan hong lou tam ti le, mi posting kachi ta chu Lamka langa i koi ta ve ti lai na. Ai chu chi bu chu. Ai hoi, aboi po po le, kiloikhom te, aboi lou le kikhen te. Ya, Kukite suboi jou Biren. Tamo Biren. Kipa me. Tua hi, Biren alen lha hi mi tamtah hi kipau sala na, Biren alen lha hi danger jo. Na lhu phaten sutheng tau danger jo. Bimol Akoijam te ho, Ibobi te, kiti ho khu. So khu thil hai chu. Kuki ho toh kilou chu Biren chu. Anung amam lou, ibol a kichai. Boo! Ati lou ta ho ama jong. Boi ta chu la. Taopi tau. Isopi pa ho boi tau. Taona neipi. Hia chu Meitei ho chu eiho dinga mission field bou. Ikinahpi diu lou. Hallelujah. Close to na. Hia chu pi, mi ho chu vetna la passion khat um a chu. Pathen in passion lentah anei hi. Mi chonse ho lou pi chu. Misled of the people. Mi ho akipui khel hi. Matthew bung 9 chu sim leu chun. Aching hoi bei kelngoi hon tah ba jeh uvin. Avena le alung ase lheh e. Ti chu hallelujah. Kahel dan a hi, Mizoram ten vetang a tu chunga hi declare an bol chu Presbyterian Synod hon declare abol u chu. Tua pat a drug a kivei a sum theng lou. Kani lei kibol a sum soma khat hung ho. Chuteng le Thanksgiving hung ho hi. Eihon sum ivet uva mi entertain ibol u adih tapoi. Ikha diu ahitai ta kani sum a soma khat kipe jouse alah ta. Pathen thangvah in. Mizoram gam chu Christian state ahi a, mipi thu thua chi talou chu, Pathen thua chi tau chu. Pathen thangvah in. Misled. Anina, people are oppressed. Mi ho hi akisugenthei nau hi Pathen in amu chu ipi ham tile, houlamkai dan thusun ho, Pharisai ho, Sadducee ho, hiche khanglai a mite ho hi asugenthei u chu, Jesun avet jou lou chu. Vele chun, tunia Meitei ten, Kukite muda jouse hi, Kukite dinga bonus point chu Pathen lama. Mi bol genthei te sanga bol genthei a um te hi Pathen vet dinga mi vangpha te hi jo chu. A concern chu ipi ham tile oppressed people hi chu. Hallelujah. And then thatna chu Pathen in gelkhohna lentah nei chu Pathen confusing of the people. Mi ho hi confuse ta chu tua hi. Dihlou ham? MLA ho sei nga la diu ham, SO group ho ipi ham, Kuki Inpi na sei a chom, ipi momo hitam, ta mipi hi confuse hita chu. Ahinla, hiche confusion a solution chu, koi a um ham, present Jesus Christ, Jesu chu pe tang o, confusion kichai chu. Amen. John bung 8 chang 12 na sei chu la, "I am the light of the world. He who follow me will not walk in darkness," ati chu. Keima eijui ho chu lungsei le confusion, lungche-ahna anei lou diu ahi ti chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Eta mipin confusion chu. Mi khat asei chu, kaveng uva mi atamjon kani lei bol tan, kei bol lou kahi. Kachate phun phun tauve. Min gari kicho gam ta, gari tou gam ta. Eiho, houin ikai kai uva ipi phachom am ti kachaten question eibol tauve ti chu. Anu le apa kom nakichat ham? Ven, Sodom khopi a chun Pathen in Lot in neipi tailou, adang sese apuidoh e. Lot in neipi ibola thi ham, anung vet ji e. Mi hin dan den lang confuse hi, Jesu ve le chun na confusion kichai ding. Very simple. Hebrai 12 chang 2 na chun, "Fix your eyes on Jesus," ati chu. Mitlha louvin Jesu ven ti chu. Confusion kichai. And then, failure of leadership. Tulai hi, mipi hi, koi hi jui ding ham, lamkai pha, jui ngaichat u lamkai pha. Tu chunga kikhom ho koma, kan sei, KCLF ho, KCLF ho lou, KZC ho, committee, chuteng le SoO group ho, chuteng le abana MLA ho sese kikhopna uva kasei chu. Politics hi. Mipi na ngaichat hi lamkai pha ngaichat. Lamkai angaicha pouve, lamkai pha angaichat uve. Ju don lou hela, taona naman uva, kikhankona, taona naman uva, kipatna taona naman uva, Pathen thu nakipuisah, hitobang politics hi chu mipi na ngaichat ahi tia kasei. Chomcha kasei a taona kanei. Hoitah in gel to. Failure of leadership. Adih chu, insung tamtah boina hi, apa kisuh lou jeh. Numei ngo vang ma, numei lou pi chu, numei ho hi, Kuki numei ho tabanga, pachat ding kahet lou chu. Ajipa jong, ju khan pa jong, alupi khu la, kei ji hen, kan thon ta kalho be a katha ding chu. Numei ho phat a phat thei chu. Ahi thei le ken tai khang hi, ahi ti te achi sona le numei ho hi, e ke khat khat chohpeh ding. Apao, kot an hon pol pol le, bolsah ding kati chu. Buffer zone khat sem ding. Akikah lhona thingtum lin thim khat koi a kati. Bol ding kati chu. I numei ho hi genthei behseh u. Insung nop louna hi kavet nai le, mipa kisuh lou chu. Kangpokpi ve ta mipa tamjon ju adon chu. Hiche insunga chu ipi phat ham? Achaina. Pathen, last a Pathen patient sangpen chu ipi ham tile, mi jousen hinna nei ding. Everyone be saved. Mi jousen hinna nei ding. Mi jousen hinna nei ding chu Jesu Christa lunglam chu. Hallelujah. Juda hon Pakai sohdoh chu lama khang a. Pakai nalunglamna katoh nadiuva ipi hi kabol diu ham ti chu. Ahin sol hi tahsan lou chu. Hinna neilou chu Pathen lunglam ahi ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hichun tunin point li ahin, point ni sei inge kati. Sub point kaseina lamin asot tan. Kipa thanom tah Pathen thu nangai jeh uvin Pathen phattheina boh hen lang. Pathen mi jouse hin ding ding. Luke bung 15, chang 10 na chun. Vana kipana lentah khat Pathen in anei chu, adang ahipoi. Vantil te jong kipah, Pathen jong kipah chu, michonse khat in alunghei. Hallelujah. Min lung amo hei ahipoi. Asol in asol ding, achepa che ding, asei teng le ajah ding, ajah teng le atahsan ding. Atahsan hon hinna nei ding. Hichu chu hi Pathen mission kiti. Hijeh chun, why mission? Hiche a chu tunia hin. Khatna, Great Commission ahi. Solna lah a lenpen ahi hiche. Pathen in eisol u. Anina, Great Passion. Pathen agelkhoh lah a lenpen ahi. Mission kiti. Na. Hijeh chun mi huhhingna, mi huhdohna ding, miho pengthahna dinga thilpha ibol u hi, ingah lou diu ahi, ti hi, tu jingkah a kichu khou nei u hen lang, Pathen in ama loupina ding le, eiho khantouna dingin athu phatthei bohpi tahen.